Küpülümi khije ighilva keno kümtsü lau alokivi petha pesü küsaje ani. Eno akikiu pesü New ES Reverend Kato Chopi, New SBK Council Chairman ino Jekgha Sumi, amagholum la kimi, Reverend Ihevi, Reverend Doctor Ihevi Jimo, Youth Mentor kepaye, ishi ina lhulum la shiaghi keu ishi tolo shiaghi ye, pa vecheo no ke, pa ighani eno kümtsü lau akiu pesü tsülu ani. Ado kivi hipau pesü iküma tsükei no shikimthi keu kije pesü, aküko kümlami kümtsü tsüani. Ino ishi hu thunshani. Itiji atsa to itsüpepa keu ye Bible lo nikibo eno Christmas ipikeu itsüpepani. Ninguno apunza la ikhilu acheni. Hile apunza la ikhilu chekemi to maghinani. Aza kutoli ngo apu vikishe kima ye ngo chungu ke. Pa, che, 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 che pu, akhe mpu, aghile kutho ke kima na ampelo ta che. Ikhilu ke poster la pa kima julo ki ja tian kon shi sis pula. Tishena apunza la ikhilu. American George Washington punza la ikhilu cheni ke, George Washington kichimi shive keu ikhilu cheni. Ninguno Gandhi Jayanti ikhilu cheni ke, Mahatma Gandhi asüpgha ne tiqo vepu aphi ne ma mo pu ishi chaghi kula ikhilu cheni. Kümsükula Nehru birthday na ninguno pa punza la na November 14 la ikhilu cheni. Apunza la ikhilu cheni qo kümtsü kichimi shive pu pana aqo holo keu sütsükena, keu aqo ghenguno shitsükena tipau je pighi apunza la ikhilu acheni. Ikemu ningu Christian mi ye Jisü punza la Christmas sivena pa ye. Jisü akunu ghobe pa keu, amshiklo za keu, apa aza na Mary ngo Joseph kumana sasü ngo akeu, ningu ye Jisü akunu mla acheni. Ikhilu acheni ke bani. Kushikeu no ke pula, ipi kümsüro acheni ma. Kutla kemu kümsüro ma. Ino, itaghi kutu yesü pisikeu phi deni. Rachel no Lee tiani qo ghenguno mloqai. Lee no qakeu lo alokughuno tsükeu milive, kughengu panongu ye, panongu thikhave. Ye kutu yesü aqo veni, sheli pisa kikona keu lo pisa. Itiji Alhou tsa hipau pingile ino ishi kuthunshani. Nakighinishevani. Akümla hipau shipengike ikulu eno isüsükeu ilu. Niye kukumo kepi nono itheni. Ikemu nono ikulu ke ipiche ke itheghi niye oti mqo kizülo kuthono kutsa pingike itsa kumo ke. Kiu no opulo keno tipau pesü oshepe shilu pelo. Eno hili ngo akiqo kümtsü no Alhou tsa lo kümsü puru kelo, nishi nighungu kükümgha shilu penike, Jisü jeli nikhuani. Amen. Alhou she. Rama, ipikeu Bible lo Rama pulono Rachel no qakeu yepe paghinani. Rama ipikeu, tipau kilo rinshani. Rama hipau ye ajeli kutomo no Asher lagha mtsükeu, Rama ki, amqo lakhi no Naphtali lagha tsükeu, ikemu ishi ninguno Rama ipi rine shiakeu ye Benjamin lagha tsükeu. Ike Rama hipau ghili ninguno ishi kitila rune, Rama ipi akeu kiqi ye akikhepu, height. Ighono chukumghai, exalted, paktakeu, khemghai keu. Ipi Rama ipi tipau ithulu nani. Khaghi ye Rama hipau pesü hiye Bethlehem ngo Jerusalem kümamta dolo ani ipi. Nye map no rangki ke nye ujumo ke Jerusalem lo ujuve ke kutomo ani. Ike Bethlehem ngo Jerusalem kümamta dolo Rama ipikeu a hipau lono, Rachel no qakeu a tipau pau statue mla pu qhipe pa ani shipi. Ike a hipau ye ighono atughi kivi keu ilino aghimiu, military post tokila aghimi sipaimi qo no ngo kepu a, aghimi cheru kepu a, shi kheo tono ghampulo ngo aketo woi. Cheru ke aghimi ekilina mu ighimla shiu la chepilina ithulu veni ana. Ike hi toikeu pesü Rama, ipi tipau lono apu shipe püani shipe. Shichei shipe. Ipu Rama hipau ye, ninguno Bible lo jono pa Benjamin punu keu alikeu kumo pu Samuel ghi hili no punu, eno hili no thihi ye paphu. Deborah ghi hili no ayepe che, Israelimi shou khakthau shiche. David no po hili tsü ke Saul no paha ke ghulo kila po hili tsü. Achineto Samuel no, Saul ikoksho linke Rachel kumo ke ala ighilo, Rachel khokeu ala ighilo pikit kuitone. Hipala ningu kutomo Bible ithulu nani kemu ino apasü shighi kisala ke ningu lo pinchani. Ningu kümtsü no ithani keu baba pa peo vini kemu botho ba ke 35 aro 16 no kukutolo jona pa ye. Rachel no Jacob kilo ke pa foshela. Pa luni ke ono ampe 14 qheke. Ningu kümtsü no ithani keu ke pa kimne ighono pa kime kemu anga kha ke pa ye, ke pa no Alhou vilo ishi ku inkhu ke. Atianuli itsüle chimo pa ne thive ne. Ike Alhou no anu pesü pa tse Joseph. Ampe toku thiu itaghi pa ye mishil ve punung keu do touve ki thiu no. Jacob no pa puputsau masave keu Bethel lono Hebron lo ikho masave ke. Ike küma ikho chekelo no, ibolem qo sasü ikho chekelo no. Asübo lakhi qholo no, Rama phughi lo asübo lakhi qholo no apunu küsüsü veke, tili no anga punu pu Rachel lo tili no thive. Rachel no tili thive keu lo kila, pano apu tipau punu vekeu thiu no ke punu ve pu, ino apu hipau je Benoni kutsani, son of my sorrow ipani, imlo ghimenu kutsani kemu Jacob no apu tipau je, moi, pa je Benjamin shine, son of my right hand. Iwu ajiu ino kime chekeu, ino küpü chekeu, pu shine, ipu aje kutheve tsüke. Ikemu Rachel no hili thive nkela, anga kughunu lo oi punu qhipe pa keu ju, ipu qa. Pa kimi pishipo ju pa kime chekeu, ado shok ghinam lavana ampe 14 pa ghenguno pa pqheke. Ado khitoyem ghinam pu pa kimi qhivene shiva. Pa phono pa sasü chenke Leah no pa pho ju shipo. Kut no tsütsü ashejina lo mo ke alo qasü kishi amlo ghime shi qalam thake. Wuchena Rachel tili qhove. Rachel tili qhove. Akiniu ghili hili akeu ye akükau Nebuchadnezzar no Babylon mqo Jerusalem le pu Babylon mqo saun kelo. Pano pau sipai mqo vilo pikeu no Jerusalem lo lothemi ashaji kumto alo kütsü akighi faith wisest ighono alo kütsümi shitsami thoka shikemi kümtsü hiqhikelo kemu kughaso Rama lo khathalo. Ino panongu sasü pu Babylon lo panongu sasü pu iu kingdom ika khamlani ipu tili khathape qhike. Tili khathape qhike ghulo kila atianu khono qa Rama lono qa apaza no pana heqhive keu heqhiva pu kha ake qono atianuli kümsü qa. Apaza no khumshive tsümla atianuli apeu tsüpe qhive tsüpu. Sasü ne shiva kemu qa ghi jupu ve atianuli itiyo apaza qa ghi jupu ve kila. Tipau ghulo kila Rachel no pa kumolo no qa kepi ningu no Jeremiah ake shighila kila jono pa ithulu nani. Rachel no tili hi panongu gholo qasü ke ipi ithulu nani. Ipu tipau shelo no Herod philo tüghami ti timi kütsa kungo chekeu shipsa chekeu ilove pu Herod no pa shelo kankeu ipeghi nkeu kümsa lo no pa tianuli pa pu heqhive no. Jisü no ayepe ne pikela pa ye msa kelo no. Jisü gholo no itimi, kiptimi, ampe kiniu no kümtsü kütsave keu ningu no ithulu nani. Tiye Bethlehem, Rama, panongu qo ti küpünü khoya ne panke tipau dolo no tishi. Heqhive, ikehu Mathi no pikeu no tili hi. Kula Jeremiah lo hepa keu tipau quote chipuna, Rachel ghi tipau gholo qasü ke, ipi yepe pani Rachel ghi tipau lo qasü ke. Ishi, ningu tiqhela ghi, ghighi lakhi ipeghi vai. Tiye kütsa kungomi terrorist, Hamas qono Gaza Strip lono ti Bethlehem no hile ankela, ningu no Israel map ithulu akeu Bethlehem no hile ankela, kuno akthi züghi ani pu hile no Gaza Strip anke, tipau dolo Bethel ngo, Bethlehem ngo, ti kibbutz apuna apu kititi kititi akeu qo kümtsü lo, Bomb vetsüve tsüni shi. Ipu hi tsaqü phe dra keu qo ithaghi khanani ke kemu ishi kutolo timi 1.9 million kutolo aki alukhave no ngova Palestine lo. Timi 717 kutolo Palestine lo thiva, Israel mi 102,000 kutolo thiva. Eno kughape uve kemi, ti kütsakungu emqo iloghi pu Negev desert lo tlihi Israel mqo no la ningu no ithe Jerusalem Israel mi pe alephe akeu, ningu Zion lo cheni pe alephe akeu qo kümtsü a tipau lo ani. Ike Hamas qo no iloghi pu Negev desert lono tli sayeli lono panongu no Simchat Torah pena paye Bible lo kaku pungu akeu tipau phikhive keu lo kivi festival acheni pana tipau ikeu lo akelo no ilo timi phikhive tsü. YouTube lo jua keu qo ye kümtsü no ahu kümqüpu shi joni shila jukeu qo ithe akhani. Itsü timi süla lekhe ghi kucho thapini apheu küta au küta apo lo anga ghaphe no anga kutolo ghakhila tishi kümza kütsakungu vetsü keu ningu no ithulu ani. Ike hipau kütsakungu vetsü highi tipau akhal no shiani. Kibbutz ipe na paye timi amqo lakhi ani ke. Ike amqo tipaqo ye pana ye army lo ngo chekeu qo no tipana akibo chighi akhal no huthupu aningu ye aluchini. Ipu aluchipu ningu ye common pool qhini kümtsa no xüpu cheno aqo holo ningu no kuphu keu shini pu pana ye ti aphu aghulo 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 keu Be'er Said kibbutz ipi keu kutomo ithulu nani. Ike tipaqo lono timi akile ilo pu kugha pesü, ahekhi kemu no ekhive tsü kugha pesü, hostage shi kemu no peu vetsü pu. Akheno bidi kutolo ye kighide pogho tsa kemu itaghi hami ye thange khangelo mthana kila ngwani. Ningu ye ithei Israel lo ngo amo kemu, ino hipaqo chilukelo, hipaqo ithulukelo, ighono imlo imeve ke, ni Kohima milo peni ghuthu he apütsüghou pe ye mthawe. Ikemu ino ishi kümsü ni asükhum phuluna aphulo mishipu ithughi kelo. The best part of being a Christian. Ino Christian mishi aghi keu gholo kümtsü gholo akivi ighenguno Christmas ani shi. Nongo chemo. Khaghi ye mtha keu kuno Christian kelo mtha keu kha lephe Bible phi chemo. Kuno kelo mtha kemu Christmas ighinkeu Jisü punungkeu no khe khulo ke. Ike ino ishi kümsü ke Modi government no Christmas 25 pesü International Yoga Day shiva tsana shila. Nongu tian qo shikhava ti, neni nga ghuthu ampe kini akile ghimo vana shi, tipau ghulo kile no exam kughu süve tsa nge ke. Timi Christmas hipau phave tsü nge ghono pukaptsa ani. Ipu Hamas qo no hipau mla keu ghulo kile kupe ti panongu slogan lo, panongu declaration lo ye kupe ti panongu ashisho akeu ye. Niu ye Israel ye kha hipau ayeghi khalno nukhave tsüni, annihilate, obliterate, momu wipe out be nukhave tsüni. Operation Al-Aqsa Flood apani shile. Timi flush out chiveni. Israel mi lakhi mkhubo mo veni apani shi. Israel khave paye ishi ye ningu ye kulve kemu Israel shiva kemu Israel khave paye ino kümsü keu ye. Iu Christmas ye khave ni ake shepula. My Christmas is at risk. Ighono risk kijelo ngo vana shi. Ashe shina tiqheli lakhi lo ye Bethlehem khave paye, Jerusalem khave paye, Israel khave paye. Iu Christmas ghi tiqheli lakhi lo khani ana. Tighono ino lo themqo kümtsü vilo pighi keu ye. No ye Christmas pukhini ipi akighini shilo pine kümtsü sa akighini shi tsü. Ningu Christmas hipau timi pave tsü nge ghono pukaptsa ani kaghi India lo ye le. Ningu no kutomo pighi va Christmas pesü kümza pu commercialize sive pu city town kümtsü khüvtsüni chekeu. Ithe ye ampe lakhi akine shiva no shi. Christmas pulo kila city lo jona pu kaghi toimo va. Ithe ye Diwali puja lono Durga Puja toikeu lono kümza pu decoration change tono Christmas lo decoration shipenkeu shikumta amo vana shi timi. Ighono amlo ghime pu alo ngo ani. Ipu niu no amlo ghime pu alo ngo akelo no, ni kibo eno Christmas ipi hipau pilkepu shilke ighono imlo kiqi shiani. Kushe ni kibo eno Christmas kea. Christmas hi toi shile pi atian hi sasi toi Christmas le bo pinge pike kutomo angemo. Ina itiji ningu le pin shiakeu ye. Christmas la ningu no shikal masa kepu shiakeu tipaqo amlo lo qipu khana pa ye. Christmas ye püxü pe pa nange. Tsala lo pulo shiaghi pu. Bible la pe akeqo shikpupu. Hina aghi shiaye khaghi shiaktu shive kepu shive pu. Ithe Israel ngo Palestine la aghi shiakeu no. Ipu ningu ghi khave kepu shinamu. Ningu no Christmas püxü pe khena pa ye, tiqhelim no Christmas ikhilu chenenge. Kushe Christmas phave tsüne shane ti. Jisü Ampeu no timi shive keu tipau no khave tsüne shane shi. Kushe no ningu ye, isheli no injuke to kushe no ningu ye, Jisü akuno shipu Christmas shi achene ti. Apunu hipau toi keu aye khala punum pena shi. Timi no ashaji khamono, akimthe to timi no Alhou no punu qhekeu Alhou no timi shive tsükeu tsala, ikhilu no shi ningu. Ike akhine no timi lolo ilo pu hipau shikimthe venke ono. Kümza pükapütsa keu hiye aghi shipu, aghi shihilke kumo kemu, achinemi kütami ghi sasü Kristo no aghi shichekeu ye. Kristo hipau ye akimkeu e. Ye pa ye khakghai. Timiqo ye papulu movai. Papunu tsala ikhilu chemovai. Pa ye akimthe nga kumoi. Pa ye Alhou nga kumoi. Ipi pinke ono aye khana pükapütsa keu lo, ishi ningu ye alokuno shingwangkemu, ningu ghi tli sü khave pa ye. Ningu ye, atsala lakhi la Christmas khave ne. Christmas la keu shikal masange. Atughu no, Christmas la la ina hi, hili hi deacon mi, akuo mi kutomo ighi aghi nenge ina hipau pesü nongu le pinchai. Alhou kümla kishimi eno layman ipi ani ti theology kutomo eno ngu layman ke. Kümtsa mla peni eno khipe pa nkemu ningu ye khaini ye aghi shi ake toi vecheni. Aghi shi ake toi vecheni ke, tishi pengu kumo ke. Ikemu ina khinju akeu ye. Khuno sakipemi so no lakhi va keno. Pana pelo avihu kuo peni tono. Pana nono sapeni igheni pu timi tipaqo dictate shiave kele ye kishi mla muveni shi. Ithe ye timi no Alhou kümla kishimiqo vilo pe akeu no, pulpit khivele pi ikighivele akibo lo ilole. Timi küxü lo ilole. Pulpit lono atsa pe akeu ye kimkhevele. Ipi ani Christmas ulo kishi apa aghono timi chighi shiva ke timi no atianu no Christmas lo ikino treat igheni pu apaza atianu no ngo kepu domu kha ke. Ipu aho kitila kümghi veni pa kha mong no khu no pastor no ko mo veni pa ni pi ni khishuveni kümsü kila ishike to uke ighono küpna keu ani. Ikemu Christmas la atianu no akipe ake ghenguno uve no treat ighi akelo. Atianu sasü iqhi, ghengu pu tipa dolo no atianu sasü xükeu nomu memories. Aküxü lo kümsüma mo kepu, Kristo kümsüma mo kepu, Christmas kümsüma mo kepu kusho mla pulu venenge. Ino hili hi Christmas principles hami ningu pelo no ghi, atianu li akibo lo hipau alupeni no lakhi pini shiani. Atughu no courtship. Anipu akimi kighini kile kela, kulu kile kela. Kümza pu khaghi no sheketoi, kükami no kükami nga luma sapkha pulo momu po kümsü kela aka kini no shiketoi keu ishi ye trend kiliva pu kümza pu aka kini no kuxu akeu shiauvai. Ike kulu kile keu hipau lo Alhou sümo keu külakupu pachive aghini cheni pini kümsani. Alhou no kughu tsüni kemu ayeghi lono tipau celebrate shicheni pini uno picheni kemu. Alhou sümo no akimi doctor shiaghi pa ye, smart shiaghi pa ye. Totimi ho ajukivi shiaghi pa, kinimi nga shiaghi pa ye, ishike toikeu qo toikeu, service shiaghi pa ishi uva ketono, hiye inipu shikepu kemo kea? Alhou ye ikimi shikepu shino kuba tsani kemo kea? Ipi ini khukeu ighono kimkhevai. Kughono kuchou kikimi lo ghinkeno, kuchou kikimi ghi kilo Joseph no Mary shiku kujo mongi ghenguno. Ene Tokhono pa phevekeu shiveni, pau no akipimiu shiveni. Ipi kuvekeu hipaqo ye, ningu ye courtship hipaqo lo, Mary ngo Joseph noqo kulukhile keu tsaghi khalu masani. Akimthe külakupu shilu masa keu, Alhou sü külakupu shilu masa keu, Alhou ye akibo ye ighono akhoto keu pano government akuhumi peghi mphili na pano akibo kughu phetsüke. Jisü no ayeghi hile ighikelo miracle atughi shi akümza kümla shikeu ye Galilee Kana külakupu lono mlake. Tsala aghura akimempu no, Alhou no kughu pepa tsa keu kepe pa ye, akümza kümla uko vecheo no mla nani ke, ni ighura akimempu chi kümsa na, iko cha kirin shena. Ighura ye Alhou no kütüna tsükeu kepi. Ighura vecheo no timi kümgha tsulu nani kepi. Kümsa na akirin shena akibo sheni shi. Keni kümtsü pelo tipau shipeni shiani. Ipu hiye, hili no, tsala, Alhou no, nono atna shikelo thosü na pa ye tili kükümgha ani kepikeu ye, apaza no sasa atianu sasü mono Christmas gholo kilo hipaqo kugha masai. Doctor Robertson pikeu tipau ye Columbia College and Seminary lo pano president shicheke. Pano president shichekelo pani puno süveke, Alzheimer's ipikeu lo süveke pano aje kaku ye süvepe. Pano colleague khono ye, oni puno timi papa shi kümsüma vechekeu panke, ojupa pu mthava keno shini aje kavenge apikelo, pa ye ni mthava kemu ni pa ithe apike, ipu ni isho khike pa apike. Isho khina, küsükini lo mthimo keu kutola pepa keu, ni pa ju kepu ipeghi va keu no ina aje kavenge shi. Tina, ighono timi qono kugha chini. Ishi akimthe külakupu shinikeu no, timi kükümsü mlo no ipeghi no. Mary papa aza ye alo shi Mary kütsü shikapu sape putupa keghono Alhou no paza shingi shipa kishaluke. Joseph ye ami kutomo pi eve panke, hipaqo külakupu shilupe masa keu, Khristo kibo kivi shilupe masa keu, ighono akhoto shiani, hipau pi akelo no kümsü lo ani, ina lo kuthu pi acheni kemu ishi ghipini. Simi ye khalalkhi kütau lo mkumo ke kemu lo American mqo jupu shiani keu lo. Akimthe külakupu shiani pa aphine khakhave pu lo. Ye, ni ighono aphulo mi aza ndi shiva. Ikemu kiptimi no qa gold no khukuto tsatsa kha vepu totimi qo no khalia kha vepu qa, Reverend qo lingo kha inge kipimi qo we. Asho khisine pa khila jupu mo pu lo. Timi aphine mgha no ila khaqi kha vekeva. Ikelo ithe ye bridesmaid qo no qa kungu iko asübo qo qo ithulu pawu akela timi aphine khalia kha va ke akimthe külakupu toi mo vani shi. Niu ye akukuhou lo tipaqo iloghi akeu ighono, akhoto no Christmas ipaqo no kithi ki masa me akütsü no akumtsü kuto küzüvele pe amo kepi. Jukighile pu shilepi kemu aghibiu lakhi Alhou kizü lo ne shiani ke, akimthe pi virgin keghono aphine metsüghoi pu ani ke. Akimthe no kuno khale khave kepu no mde shimla kele. Tipaqo ye ningu kughu ghola Christian ghola na Christian me pa mu ila le Christian mishiki qo anja ko kilna klapu. Ikemu thone Christian mishi pen keghono. Hipau ghi lakhi Christmas ghulo kilna lesson hipau lakhi ithulu masai. Mary no minute 25 ispa yikito shivalam tanjo. Mary no mishiu veke, msau veke. Ike pano Elizabeth ngo Zakaria kumo phuke. Elizabeth no abza shiva, Zakaria no asü shiva, Mary ye anga mishiu va ke timi no papa azap kishi pipsa yela mtha, kishi pak thaka sha yela mtha kele. Pano bolon phuno shi. Elizabeth no ighi kela kishi pikep shati. Pamla khono mo e ina abza bu ina lhobile shi inko aje iki khili na ina mo Jisü mishi bu pano mo itim ke. Pano mo, Johan mishi kep sha, ipem kümsü kep sha na shi. Ikemu abolo mi ashlo kumi ina hili ighono, pano kila thungon keu ighi keu lo ina ishi imagine shi rona pa ina kümsü rona pa ye. Akimi no asü shiva pano top mishi bu mishi. Ipu ita anga mishi je keu no pa kilo ngonya pa nya khikthü. Khu no pa gho sha ke pano mkishi venge pila. E ka sande dola kya ngo ve no ve ipem pikep sha mthamo. Ighono süsho kile, tucho kile, hiju kile ave ksa jiksa kümtsü lo. Abolo mi ashlo kumi shi thank you. Christmas ghulo ki hipau lono. atianuqo shikamasai. Ninguno itaghi ishi kümsüro na paye, kughono kükümgha ngena tli ye akijiksa kutomo sholu cheni. Jisü pesü Alhou pulu ala, purpose Alhou kimiji ala saipeghi ngeghono Mary ye pamlo lo mütsümishei ithake. Joseph ye pamlo lo mütsümishei ithiveke, kungumi no pütsavekeu. Ikemu timi ye mtake. Ikeke Jisü peküsü masa ke Herod no itimiqo kütsau veke gholo kilo. Ye punu pesü anga akughunu sasü Egypt lo pokeu. Aghiche aghimeshi timi no atsa loksa, ale loksa kümtsü pisü keu lono tucho pesü Alhou tsükeu. Hipaqo ye apaza no hipaqo chilpu amlo lo kümsü aghi masa pütsani Christmas gholo. Jisü ye kükami kibo lo punsü nke ye, kinimi kibo lo punsü kepshi aghi ye tishi ncheke. Ikemu ithithai no Galil mi kumlo mkilo punsü kemu ishi ninguno Christmas pesü pakta keu expensive shivetsü pula. Aghocheghi hipau sükhepe he kije mi kepula pijau kethono, shikimthe no akikhe lono ipikeu ghi. Atsa ye chiveni amthamu ishi jukeu ghi ani pano shi. Pana mepa chipu pana hipa khemtsü ke pila. Tikümtsü pu decoration expensive pu achuqu akushono kela. Time Alhou no, ighono akughupu shi antsükeu akughupu shi omlo no ipeghi pu, tsükile jechile lukeu ye alo kemu ajo aje ghenguno Christmas shi auvekeu. Aje kipi ghenguno Christmas shi auvekeu. Timi kizüla eni kha nkepi penke ghono Christmas shi auvekeu qoye, ningu ye tipaqo ye, ikhive masai, ikhive masai. Ipu Alhou pulo Jisü ayeghi hili pukeu no, akhoto shipu akibolo kugha masa pütsani, akibolo kugha masa pütsa, ina shela veketoi. Alhou no akibo pesü atüghü shi losüke. Ipu ye akibo ye qono akhoto keghono Jisü, oye, ninguno itimiqo sasü movie cheketoi la, Superman qo toikeu kuala phongu qa kichimi akichimi vepu ayeghi lo pikhive kepshi ana shi. Ikemu Jisü pesü akibo lo punsü pu tucho phepe pu, papela pa ye Alhou kemu timi toi ithughi pekeu ye. E ogholo la, apu anga otsa keu apu ngaza noqo ilikhi jangina apu anga otsa keu tiye, Alhou no paru kimi hilo no losü pe panke opela akughupu shi penke ono otsani, itsani. Tipau ningu ye kümsü masa pütsani. Ikethono atianli kitila shive kemtsa school nono tucho vetsü pe akuholo tsüve pu kha hemi akibo lo kusho lo amo no shi. Akibo lo kusho lo amo. Apaza ina kho ngopu, küpütsa sana atianu sasü ili khokhilu kepdo kha ke. Ili khokhilu kepdo kha. Alhou no ighono akhoto shi akibo pe ithakeu atsa ighi phave kelaghi no ana kibo. Pana tacha kimem puno. Itaghi history utoni shi. Li lo khikini süpu utoni shila. Ina New Zealand la akhepidi ngo. Ike pana yeghi ye thokha kümtsü Christian no hutsüpe pani, pano national anthem ghi, Christian mi leke. Ipu city kulo ghi anke ti Christchurch ke. Nya church compound lakhi kasha kila city keno. Ike tishiputli earthquake ghi pu kümzap ship save keu tipo kwani. Ikemu ithe ye kümzap no Christian mi kumova. Aye khala ithe ye Muslim kono kümzap ikicheni Christian kono ikicheni shi number. Ike Christian mi kumovai. Kushikeghono ke ipikela ninguno aqo ako ima vepu akibo kuchou veke. Li Children Bible Ministries no neu la pike. O ninguno Christian mi kono aqo ima ve, akuko ima vepu akibo kuchou veke ono ishi ningu ili de lo vai. Nye chilo aje nye mi ne tna isul jemono shi. Ike Eve Mentor ne isa so city mtala Muslim mosque ki jela kya ke tipo ipe. Ipu iule shipe. Hiye khaghi Christian no kho cheke ake. Ikela ye Christian no kho nkem khave keu Muslim kini mlakhi na khulve banna. Ikela okto tipo sho mosque lo pa panna kho ache ke banna shi. Le, Ningu le, ishi ye khumkumo to ankemu, akhine no ningu kibo lo iloghi pu kümza pumla anke khaghi Rama la, Babylon lo sauve anke ghono akighi na tsüghal khave ke toila, akighi na tsüghal khave pu, apu no pishipo rani pu kuphu mla, aza no pishipo kuphu, rani pu kuphu mla keu süche dolo ngo shi ishi ningu ye. Atian no pana shela qani, ari ithulu kela ye alo shi ithulu akha nyemla atian no pana shela qani. Ave küsalau no, nono pa ithi tsamo pi qani. Apa aza no hil no qani, Rachel no ningu gholo qasani. Rachel no kukuno tsütsü shi ningu gholo qasani. Lotemi kutomo amlo ime akükümsü küsü kümzap shi akeu ye akibo lo iqighi mo vai. Akibo lo kithiki mo vai. Akibo lo tsaqtsale mo vai. Timi hekhive baba khuno pu kepi indrane. Aqo shipsane baba khuno nga kepi indrane. Akibo lo kütsü mo keno ipikeu tipau lo ighenna shi. Ikemu, mtha kelo no, atian lo kimen kashi kütsü khamla ve keu ghi ani pütsa ke. Ikemu akhou no shimasa keu ye, ishi ningu akhou ghi shimasa keu ye. Ningu küpüghü takim kheve no akibo iqhine, atian lo apaza ado, lungu pe masa keu, shikumto masa. Akibo lo iqha pe masa keu, akhoto no Christmas lo kila chuti ighi kila peni. Thoslo ghi kem. Ipu Christmas pükhün ke ghono kniu no Christmas lo keu akhoto ithulu kena tipaqo pesü khüchena pa ye Christmas ye khani. Bethlehem ye khave namu, Jerusalem ye khave namu, Christmas ye uveche uveche khani. Kughenguno kepena pa ye Jisü Khristo ighi keu kimiji khani keu. Ashekau shi apungaza no qo kije eli ngwankena. Isaiah kakulo ningu no philkeu ye, isheli Bible phisikeu nalo shi phisivai, tipau zono. Kushikeghono opuaza gholo ipi pikea. Atiano qo kusho opuaza gholo ipi pikea. Opuaza gholo ipi keu ye, apu pesü, aza pesü, Alhou alakhi pe panke, tighono gholo ipi ke, akivi ke ghono kumo, tolanke ghono kumo ke. Ike Alhou ala ngo anyena pa ye, okibo ye okka khake, nono aye pe anke. Tilehi no ye akivi shi aye pe anima. Otiano qo ye ovila, ei puye akümza kepu alo kepu ke. Iza ye ighono akivi ke ipi pilo anima. Oye kipe qholongo kelo otiano ye alo ino lo anima. Izu mlana atiano lupela ajikisa shi acheni peke, nighi pukapütsa acheni, kümtsü pukapütsa acheni. Nalo kümla shikeu ampe toku shighi tonya. Ike khaghi Reverend Hevno qo lo kishi mla chela mtha ke. Atiano likha kela ka pulpit qo hephon ke shila. Atiano li sama sabi kzaba anga la kishi abale kishi mishi mo ba. Le sa kele ighono practically ighono shono shi. Atiano liksa ighono kushoke. Ike amdi shi amo ningu pela sapthu pe patsü peniana. E alo kuno kikapu Prince of Peace akibo lo ankemo kea, oka khaye iko isho ankemo kea amikutro lono, kükümgha lono. Atiani qo vilo ahole akhe shighi lakhi aro 29, atiani lilo themi kije li ghengena, ibo pesü, apu iko no atiani qo vilo khinju chenge, ibo pesü nong khinju ani, apu ngaza no qo kümtsü zükushi. Opu ye phimo mtha ke, oza ye yemo mtha ke, o kighi thimem shi aghi luve ke. Ikemu apaza training, khilem kha keu la training tsükeu khilem kha keu, nong pun kelo na, nong sapthu kelo na, tilna ishima sakeno, ishima sakeno ipi ithenge tono. Khilna mo, nishika mo ke. Tighono opu no oza na pimpa ghep na mo, ahole kakulu na pikeu ye, li tian li qono, li ye, akivi ke ipi piye nanye ipi anye. Pi nanye ipi amo. Atsa hipau no iza ye alo ke, ipi alo ke ipi pi nanye ipi amo. Ikemu okhu no opu ye oza ye alo ke ipi pi nanye ipi anye. Achipi ke ipi pi nanye ipi anye ke ono. Ye opu no oza na shipini pepa ghi pi namo, tomo chimo pepa ghi pi namo. Mtha kelo no, oghengu no mlatsü mlave shi mlave oshika pivimo pepa ghi pi namo. Ipu kime ke ina kivi shi khütsüne. Iza kime ke ina kivi shi khütsüne ipi eno. Apu aza kime no khütsülo. Tishena pa ningu ye Kristo je pe tipau pesü püxü pe pa nani. Itsa to tsükeu lo kutomo ye pe pa nge ilo ma ke. Ikemu qe ina ikhone keu lono, hi kishe khaveni shi akeu ye. Christmas hipau ye, ighono akughupu pu hili no shikalu kepu shi akeu kutomo atughudo hipau lono, kütsü shikalu ve masa anke, xülu ve masa anke, pükapütsalu ve masa anke, hi ami kusho ke hipau khave pa ye, ningu no pula akeu ado ake, khave ni ake. Ningu no ile akeu, ningu no alo kivi shi ale phe akeu kümtsü khave ni ake. Ikemu ningu no, Jisü akughuno punu pe pa akeu süche do ikhilo ake lono. Ati amli akibo tucho masa ke ningu no ishi tenshi. Christmas is not in the present, but in the presence. Christmas yele aghoche tsükeu lono kumo kemu Jisü Kristo tili aghi keu ghenguno bottle khoi bo pesü tsükeu ghi ighono akughupu ke ipenge. Ighono akughupu. Ipu akibo tipau lono Christmas ghulo kile no hek tsüpe ngolo ake lono. Akibo lo memories, akibo lo, nikibo lo me hipau shi cheni kewai kümsü kile ishi kutolo, ipu ngo izak mana shicheghi ke nikibo lo mna shichekeu ye. Ampela Bible verse lakhi picheni, khila khilo vempa ye Bible verse tipau phinke tsa ghulo atsütsü, otlaki ye. Tipau phinke zapu Christmas ghulo kile na shaka shina ipu ampe akitheo ghulo kile cheni. Shaka jana yule shipi, botolio. Nongu no ku pe aghi mla Jisü ampe no ighi pu nge kmanya mkupti tsalinye. Nongu lo ighi mo kene, te nikibo lo mi. Jike, family night ke. Ipu pa ye itha chemo bani. Akibo tipau lono mla phemo na pa ye aqo ye kile mkhumla. Ningu no ishi aqo zakto mamlo menkemo. Pastor Greg Kapkeu pa ye, children pastor ke pana ishi pe. O küpülü no o kibo lo akümla shi aghi mo pa ye. If your faith is not working in your home. O kibo lo akümla shi aghi mo pa ye ni vile pe ana shepi we. Ikimi ho ango ankile. Ningu küpülü no akibo lo akümla shi aghi mo pa ye hili pulpit la ikele ya aghi le na shi. Kemo akilo vena pa no kho kho shi. Mukhu keu la ikimna. Akho la ghi asho ghi pastor ghi akila ghi pastor shinwa shivi lo vijin. Eke akibo tipau lo aküpülü no tili akümla shi aghi mo pa ye. Akuholo no zile no mlau ve mla ke. Tighono akuholo Alhou kümla akivi shilo nyepi kümsü kevilo. Tsala akuholo papu o küpülü tipau no akuholo papu akümla shilo aghi mo pa. Don't even imagine. Kümsü kemu kümsü kele aqo shi pivi nani pi kümsü kele. Ipi akeu ye akibo no atughu no shi. Akibo no atughu. Timi no ishi cheni pano khoye kutoi ke. Ipi injunya na pa pano akuholo akibo qo jupa ghile. The health of the church is determined by its member families. Akibo lo, akibo kishengila tipau jupa ghile akuho pa ghi jukele shipani. Ningu Sümi hili khije itishi kumqo lo ankeno. Ningu kümtsü ina khinra ningu kümtsü pükapütsa pu. Ishi Christmas lo tüsü Christmas ghili kutomo pe anange, athiu no pe anange. Ipu Christmas kisa ye, itimi lo li ange kma ye kichimiqo ye iti kava. Ikemu Christmas hipau lo tüsü sü. Akibo hipau lo Jisü punzüpu Jisü gholo xüpu ni kibo ye Christmas principle hipaqo pesü ni küpülü bo khashena xüne pikeu ye kümtsü no tipau pükapütsa penike ghono ina hipau ningu gholo küsa jani. Alhou ningu kümtsü kümatsü peni pu. Aqo, akukuho, shi pivinike ghono, akibo lono huthu masani. Asheka shiveni kemu ina, lakhi tipau lo pesü. Akibo ipi no pa ye Latin mitsau familia ipi. Familia ipi akeu ye famulus no ipi ani pu tipau kiqi ye servant kene. Akibo family ye aqemi ipi ani. Lakhi no lakhi qekile nkeu ghenguno akibo ipi ani kethono. Timiqo support system lo ngo keu pesü akibo ipi ani shi. Ike akibo bo khaye, no ghi iqeu ni ghi oqeu ke ipi ani ke pastor, ni Reverend Victor no Mokchung sasü Father's Camp shikela. Pana kishi akibo lo atiani sasü ngo cheni na pike mukchung ma puno qo na kha kha sha ni azüpiji la. Khani la alaghi sa amtha. Pani puvule injumpi. Ikemu kha akibo. Tibo ighono pikele ighono amlo qebu pana pike khani le ye. Hotel lo ngo ake shinong lakhi na cha so lakhi lezü jele pikele. Ighono akive. Ipu hu thikile qekile penke ighono khive panke. Atsa kizami keza tamo kele. Ina ibo kishekave masa ibo pe. Akibo lo miqo izuni aghili kutapike aza namta aghili kutabo apuno. Le, atiani panakütsüva, hekütsüpu, panakütsüpte hekütsüpu. Ningu yo hulo na pa le. Timna ningu phiyemgha ishi vesü nani. Alpaghi aghili shimla vesü, achuqu aghili shikuto vesü, pu ningu alokugho no shou ngono epikela. Apa akichu na mpetsügho shani pani sha akisha sukumna le. Ashame ipo iza yokushini uchenge pepikeva. Te bujuva mo. Akümla khaba iza yokushini uchenge panshi. Ike akibo ye qekile keu thono aza na qeu kumo ke. Apu na qeu kumo ke, kemu qekile keu na akibo ke. Ike tilau no hutsüpu, Christmas ghulo kile na pükapütsa na akibo hekütsüpu ningu mla hunke ipi. Alhou tsaibo pesü ningu loksa jani chikulu mkümtsü küma ke shulupeni.